2. juni proslavljamo kao dan grada ili bolje rečeno kao rođendan naše Gračanice. Dan kad slavimo, sumiramo rezultate koji su postignuti u prethodnoj godini između dva praznika, dan kad nagrađujemo najuspješnije poduzetnike, kompanije, pojedince, ustanove, udruženja i tako dalje, dan kad svi zajedno uživamo u kulturno-zabavnim i sportskim događanjima. I pored specifične godine koja je uzrokovana koronavirusom i svi nedaća i problema kroz koje smo prolazili, imamo se čime pohvaliti. O tome smo obavještavali građane putem medija, o tome govori film koga smo pripremili za ovu priliku, o tome su izvještavali i drugi mediji, i printani i elektronski. Ja kao gradonačelnik mogu reći da sam ponosan na naše poduzetnike, na naše kompanije, na našu mladost, na naše javne ustanove, heroje u bijelom, ponosan na naše borce, ponosan na naše učenike, studente, profesore, ponosan na sve građane Gračanice i ponosan na Gračanicu. Uspjeli smo svi zajedno da napravimo još jedan veliki iskorak u društveno-ekonomskom razvoju i pokazali da ovaj grad može naprijed, da naša država Bosna i Hercegovina može naprijed. Dragi sugrađani, neka vam je sretan 2. juni, dan grada. Nastavimo zajedno graditi bolju Gračanicu, ljepši grad, bolji život za sve njene stanovnike. Vaš gradonačelnik.